Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine aldığım bir ürünü inceliyoruz. Yani SD kart inceleme videosu olur mu demeyin. Oluyor işte, çekiyoruz. Bu modelde, aldığım modelde aşağıya linki bırakırım. İşte 256 GB, 150 MB saniye kadar da okuma hızı olan bir SD kart. Bu modelde tabi adaptör de yanında geliyor. Bilmeyenler olabiliyor. O yüzden bunları da videonun başında açıklayayım. Hani 256 GB aldım ama tam 256 gözükmüyor. 240 küsür gözüküyor vesaire diyenler oluyor. Arkadaşlar 1 GB 1024 MB oluyor. Bunun işte çevrimlerini internetten daha detaylı inceleyebilirsiniz. Hani 1 GB direkt 1000 MB olmadığı için bu hesaplamada 256 GB düşüyor tabii. Onun açıklaması o şekilde. Hızı da 150 MB saniyeye kadar deniyor. Çünkü hani stabil 150 MB saniye almıyorsunuz. Bu okuma yazma hızında maksimum alabileceğiniz hız diyelim. E, Düşüyor. O şekilde söyleyelim. Ben de ilk defa SD kart açıyorum. Şuradan makasla kesin demişler. Keselim. Şöyle. Evet, kutunun anasını ağlattıktan sonra şöyle hatta göstereyim. Yani güzel tasarlanmamış mı diyeyim, ben mi beceremedim diyeyim. Neyse, şöyle çıkartabilirsek şu adaptör, bunu bilgisayara falan takıyormuşsunuz. Hiç denemedim, bilmiyorum. Zaten benim bilgisayarda da öyle bir okuyucu yok herhalde. Kutusu bu şekilde. Artık kutusuyla garantiye yollayamayacağız. Bunu hız testine koyacağım videonun sonuna. İşte bu kadarcık bir alet. Çok daha gösterilecek bir olay yok. Okumak için de herhalde bunu böyle yerleştiriyoruz. Ben yerleştiremiyorum şu an. Beceremedik usta. Çünkü şöyle göstereyim tekrardan. Az önce beceremedik. Sonra biraz zorlayınca şöyle taktık. Şu aşağı iniyor herhalde. Şöyle yapınca da çekip alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Beceremedik yine. Sonra da böyle artık çıkarmaya uğraşarak kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sizin için kısa, benim için uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bunu bir size gösterirken adaptöre takmaya çalıştım. Çıkartamadık bir daha. Şu yandaki kilidiyle de oynadım. Da kilit şu an yok. Nereye kayboldu? Düşürdük herhalde. Kırdık. Hani kendisi geldi zaten. Çok zorlamadım. Böyle anasını ağlattık. İnşallah zarar görmemiştir. Şimdi beraber inceleyeceğiz zaten. Adaptöre takarken iki kere düşünüyorsunuz. Şimdi şöyle telefonu aldığınız zaman arkadaşlar, ben de uzun zamandır telefonu aldı alası neredeyse arkasını görmedim. Neyse. Şöyle, her telefonun farklı olabiliyor. Sim kartı taktığınız yerde oluyor genelde. Micro SD kart girişi oluyor. Şöyle telefon aldığınız zaman size veriyorlar. Ya da bir toplu iğneyle de olabilir herhalde. Şuraya bastırıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Şu şekilde. Reklam gibi olmasın ama gördüğünüz gibi attım bu şekilde. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar ne fark ediyoruz? Tabii ki de benim telefonumda micro SD girişi olmadığını fark ediyoruz. Neyse arkadaşlar, SD kartı videoyu çektiğim telefona taktım. Evde zaten sadece o telefonun SD kart yuvası varmış. Videoyu telefon içinden çekecektim ama kendi uygulaması yoktu telefonun. Harici uygulamalarda bir türlü istediğim kalitede çekemediği için
Ee, resim olarak paylaşacağım. İlk önce Google Play'den veya başka bir şekilde edinebiliyorsanız işte bu uygulamayı indiriyorsunuz. Şöyle arayüzü pek iyi olmayan bir tasarıma sahip. Bunu indirdikten sonra işte açıyorsunuz. İlk önce telefonunuzun SD kartını test etmenizi tavsiye ederim. Ee, onun hızları genelde yüksek oluyor. Ondan sonra da SD kartı test edebiliyorsunuz. Neyse çok uzatmadan benim yaptığım testlerin görüntüsüne birlikte bakalım. Resimlerde de gördüğünüz üzere arkadaşlar SD kart hız testinde çarpıldı. Yani zaten adaptörde anlamıştık bir iş olduğunu. Burada da tescillemiş olduk. Evet arkadaşlar, aldığım ürünün bu. Epey'den bulabiliyorsunuz. Model numarası şurada yazıyor, açıklamada zaten ayrıca belirteceğim. Ürünün linkine koyarım belki o şekilde. Neyse buradan tabii özelliklerini görebiliyorsunuz. Bu özelliklerin ne demek olduğunu falan anlatacağım. Ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bu videoda değinmedim. Neyse en ucuz mesela hepsi burada da varmış. Ben de hepsi buradan almıştım zaten. Şu an satıcısı hepsi burada. Ben biraz daha 715-20 civarında almıştım o zaman. Aldığım zaman. Ee, satıcısı hepsi burada olduğu için yüksek ihtimal güvenilirdir. Sıkıntı çıkmaz. Zaten benim aldığım satıcı hepsi burada değildi. Şimdi derseniz buradan büyük ihtimal çıkar. Evet, Magic Life çıktı. Şu satıcıdan almıştım o zaman. En ucuz bu satıyordu. Yani burada bir tane iyi ürün yolladığı var ama genelde böyle bir yıldız bir yıldız vermiş herkes. Sıkıntılı ürün satmış. Hani bir iki tane olsa diyeceğim ki kasten yapmadı. Ne o şekilde gelmiş ama birden fazla olduğu için herhalde bir alavere dalavere var üründe. O şekilde söyleyelim. Neyse arkadaşlar, ben tabii ürün sıkıntılı çıktıktan sonra eee, iade talebi oluşturdum. Geldiler, aldılar. Kargo firması kendi gelmişti herhalde. Ben götürmemiştim. Tam emin değilim, hatırlayamıyorum. İade ettik. Sonra da dedim acaba hani sıkıntı çıkacak mı? Tüketici hakemiyetinde mi uğraşacağız vesaire vesaire. Ama bir sıkıntı çıkarmadılar. Hatta ellerine ulaşmadan iade kabul edildi. En azından o şekilde sorunun çözüme ulaştı diyebiliriz. Tabii şöyle bir sıkıntı oldu. İndirim zamanı geçti. Yeni ürün bulamadım vesaire gibi sorunlarla karşılaştım. E, burada da hepsi burada bize bir kupon verebilirdi ama hiç öyle bir şeyde bulunmadı. Neyse arkadaşlar, e, deneyimim bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.